Tingkat sakit hati yang paling akut, manyameng peneddinna mitawi tauwe masussa, masussa peneddinna mitawi tauwe manyameng. Inilah tingkat sakit hati yang paling akut. Apalagi napoji maggosip. De' toga poji maggosip koe. Ngarumpi. De' toga makkekkuangnge, messupi. Yakko lokaki mattarawe, Bu, insya Allah ko ramalangi nasideppeki bestita. Ketemu dengan besti dan ada informasi terbaru. Kapasiki mabisi maleppo-leppo. Maggosipki. Tapi ternyata mattarawe mokki, berarti engka matu satu sama, apa mattarawe mokki, tapi puraki maggosip, satu sama. Tapi ternyata de' lo mattarawe, lo maki bama, mappanru-panru de' mattarawe, berarti 1-0. Apa de' gaga tarawe, gosip bama messang. Hati-hati. Aga pilasanna atie? Ipangajari matu, de' namelo mengkalingai. Ipudang matu anu madeceng, macai. De' matu yamparangi matu, tersinggungi. Tenesi atitta. Engka matu aja makkutu, macai. Made melo massumpajang, macai. Berarti atimu masola la marupe. Ya, narekko engka anggotata bali stanta, narekko lo ke mabbere jama, rangkul tangannya. Itulah teman yang sebenar-benarnya teman yang mengajak ke kebaikan. Narekko lokaki jolo mabbere jama loro, lokaki jolo massumpajang assara, iyanatu besti, terbesti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam, alhamdulillahi ala ni'matil iman, alhamdulillahi ala ni'matil ukhuwah, wat taufiq wal hidayah, alhamdulillahi ala kulli hal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi katibin. Assalamu alaika ya sayyidina al-Mahdi ya Khalifatullah. Assalamu alaika ya sayyidina al-Khidr bal yamin mulkan abal Abbas. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang terhormat Bapak Imam, yang saya hormati panitia, yang saya hormati seluruh hadirin wal hadirat, tim media, semuanya saya hormati, seluruh yang hadir semuanya saya hormati tanpa terkecuali. Alhamdulillah, sebab pammasena Puang Allahu Ta'ala, tomaddeppungeng hadere untuk pasilennerengngi salah satu syiar Islam, iyanaritu peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melo kami raki massalawat Jibrilu dua kali. Yelloi barakka'na salawat Jibrilu yang pertama, tennafodoro seluruh yang hadir irapini matu uleng ramalang iliweng topa. Amin. Yang kedua, yello barakka'na salawat Jibril, tennafodoro lancar i balu-balutta. Amin. Yang ketiga, yello barakka'na salawat Jibrilu, yero engka lasana, tennafodo majjappai magatti, yero engka masalana, tennafodo magatti engka solusinna, yero engka inrenna, tennafodo magatti nawaja. Amin. Sama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebelum dipatterui ceramae, seluruh jamaah yang melo sanre, sanre mokki. Tidak apa-apa ji. Yang melo mappasilojo, silahkan. Ya. Tidak apa-apa. Yang melo makkada uttu, silahkan, tidak apa-apa. Yang melo mappasitumpu lekke sibawa bestinya, silahkan. Ya. Apa upaha tu, makkeda mamengngeng itu. Keram kakita, de'na magaga na to mappalempu, mappalempu. Seddi bawang lau, aja mumarukka. Tapi narekko ditawi jamaah maulid dengan Isra itu beda. Beda sekali. Liwatni beberapa masjid yang sudah saya datangi, hampir mirip-mirip jamaahnya begini. Tapi narekko maulid, saya yakin ku maulid, de'na kali masjid naik, de'na kali. Sampai di lorong-lorongnya situ. Kenapa? Ada male. Kalau Miraj, ya palingan nasi kotak, beppa. Tapi seluruh yang hadir saya yakin bukan niatnya makan kue dan lain sebagainya, tapi kita membuktikan cinta kita kepada Nabi. Tahu nggak, Bu? Eganna ro, saudara-saudara selletta, bahkan panitia sudah mengumumkan kita akan Isra Mi'raj hari Rabu sore pada ilennoaki pada engka. Ya tommi tongkae, insya Allah lolongeng matu baratta. Amin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang palaleng penniingi atana Muhammad dari Masjidil Haram ke Palestina. Dan di sekelilingnya penuh dengan keberkahan untuk memperlihatkan dua tellu tanra-tanra akuasangekku naseng Puang Allah Ta'ala. Ndak usah dijelaskan langit pertama, kedua, ketiga, sampai Sidratul Muntaha. Apa ya pala maneng ni? Inti daripada Isra dan Mi'raj adalah sumpajang. Yang itu, saking spesialnya sumpajangnge, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibrilu, bawakan ayat ini untuk Muhammad." Tidak. Kalau puasa, Jibril yang antar. Kalau zakat, Jibril yang antar. Kalau perintah haji, Jibril yang antar. Tapi kalau salat, "Jibrilu, jemput kekasihku Muhammad. Datang menghadap ke depanku, engka melo ole-ole kuwerengngi." Iyanaritu sumpajang. Kenapa salat yang diberikan Allah? Rasulullah bersabda, "As-salatu miftahul jannah." Sumpajangnge paggoncina suruga. "As-salatu miftahul khair." Sumpajangnge paggoncina decengnge. Jadi amotu sogiki ku de massumpajang, paja salama. Apalagi ku de metonu musogi, de tonu massumpajang. Hadirin yang dimuliakan Allah. Idi tu pabbalu'e. Paling magello tu diamalkan, jangan ki lupa salat duha. Bagaimanapun sibukta, mega pangelli, mabberbondong-bondong tauwe lokka di balutta, jangan lupa salat duha. Meskipun hanya dua rakaat. Ku de diulle sempa lo masigi e, akkoni onroatta. Salat duha pappasempo dalle. Aga perlu doanna, oh Puang, rekko mabela dalleku pacawekakka. Rekko engka ku langi e panonnorengnga, engka ku tana e pomporengnga. Narekko harangngi, sucikan ya Allah. Narekko masukkerai lomoyangnga Puang. Narekko cedde'i pamagayangnga Puang. Jadi upasengngi silessurekku pabbalu'e, jangan tinggalkan salat duha rekko meloki balu-balutta mabbarakka. Kalau bisa empat, lebih bagus. Kalau bisa enam, lebih bagus. Kalau bisa delapan, lebih bagus. Kalau tidak bisa delapan, cukup dua. Nasogi loppo itu narekko to massumpajang dua rakaat tu. Alarapanna bali onrota ro. Mega na alarapanna di alarapanna. Ini ternyata iro soi makurang. Tapi ternyata bali tokota, de nassumpajang duha, tapi mega na ala pangelli. Idi massumpajang duha ki. Tapi makkuro yala pangelli, secara kasat mata memang mega napoleang alena, tapi secara akhirat mega sebenarnya ipoleang idi. Magai? Ada sholat duha. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian, jangan lupa juga sholat subuh. Apa mega pabbalu, de nasumpajang subuh na kalau ke mabbalu. Ya, sholat subuh ki dulu. Elloki barakka. Tapi tanya to pabbalu Nabi tisiwasa ko mabela. Sholat subuh dulu. Mega to nasaba lellunganna dalle'e, de nasumpajang subuh. Mega tau nasaba nalellungi bawa dalle'e, tette depa nasumpajang subuh. Messu memenni. Idi sebenarna siladde'ki sappa dalle nappa yallupai iga marekki dalle. Nah, salah satu urusanna Puang Allah Ta'ala adalah rezeki. Kalau rezeki itu tidak mungkin tertukar dan tidak mungkin salah takar. Mattentu. Ya ku pangellita ya soe 1 juta, pura mattentu. Ya ku pangellita kemarin tidak sampai 1 juta, pura mattentu. Aja namu pusing. Lo ke sappa pangeru. Lo ke sappa pangeppi. Aja nakasi pangeru paling magello sumpajang subuh ditambah dengan sholat duha. Yaro pale esso de gaga yala pangelli nasara loppo ni tu dibandingkan ni bali tokota de nasumpajang subuh de nasumpajang duha. Mega memang nala pangelli di makurang, tapi hakikinna di sisi Allah kita lah yang paling saro pada hari itu. Kenapa? De yallepessangi sumpajang subuh sibawa duha. Yang ketiga, perbaiki niat. Sebelum messu pole bolae, aga niatta? Pagello niatta. Contoh, dalam hati uniakangngi messu salai bolae sappai dalle'na Puang Allah Ta'ala untuk keluargaku. Jadi, siaga jaki monro di tokoe, siaga jaki monro di BTC, itu semua dinilai pahala. Kenapa? Niatta mencari rezeki yang halal untuk ipanreangi keluarga. Jadi perbaiki niatta, pagellori niatta ro. Aja to muassarang jenne'e. Aja. Kalau batal wudu lagi, kalau batal wudu lagi, kalau tidak bisa, ya minimal sebelum keluar rumah wudu maki dulu. Apalagi yang keselanjutnya, ko pabbaluki mustiki kurama. Macawa-cawa paccabbero, aja mutu mattamussu. Ku pabbalu tuli mattamussu, de gaga pangelleppangi ko. Rama, tapi jangan juga terlalu rama, makkeda laban tai mulellu semua, jangan. Ya. Ko to boni tu napuji ladde atau dipuangi, atau dipuangi teh. Leppaki puang aji ta. Rama, jangan pasang muka cemberut. Ya ko pale engka masalata ko bolata, simpan di rumah, jangan bawa di BTC supaya de nalari pangellimmu. Iya tu. Salah satu resepna magala manyameng pada denga pangelli tama, rekko depa matu nabaja narapi wi yolona stanta, macawa cabberu ni, magala ni. Ya, itu ya, salah satunya itu. Kemudian saran saya, jangan terlalu matanre ladde nakkadang. Padahal hargana 200 sebbu nakkadang yolo 600 na. Iya tu pangellie matawape tu nabanding-bandingkan harga. Upudangi rahasiana pangellie matawape tu. Ya, jadi kira-kira narekko engkana sarota cedde aja nyappangi wassi kutu. Depa narapi modala'na, depa narapi modala'na, padahal naliwani lo. Ah, hati-hati. Hati-hati. De to gabi tisi kunro mabela. Hadirin yang dimuliakan Allah. Ya, worami ba mabbarakka balu-balutta. Pak, terkadang tu pabbalu e de to nako maneng. Taliwa-liwani matu modala'na, depa kasi narapi modala'na. Tambai ka cedde. Padahal, hati-hati. Makkedai Prof Nasar, Menteri Agama, lebih baik sedikit asalkan berkah daripada banyak tetapi tidak berkah. Hadirin yang dimuliakan Allah. Itu pada ulang, ku ya, iya tu biasanya tau ko ya magampang. Terkadang malas ka mattawa, jadi siaga-siaga tangka tau isi kotomero. Jadi ku harga 200 na makkeda pada aku. Tapi napasang kakakku makkeda, biasanya tu pabbalu e tawari 50%, kalau perlu yawana. Iya. Maka, oh, makko pale, tapi ya, dia makekke, ya, ku makkunrai, natawa peki, tega-tega matu paling masempo, na lokkai. Napa mega tu pangelli, nataja, ya, iyo, lipa mellisu. Jadi upodangngi, Bu, di, Bapak, ya ko meloki mabbarakka, kira-kira narekko engkana disaro. De dirugi kan, bukan rugi yang dicari, bukan disaro. Aja na kasi na mappangewang ladde paha. Apa iyana sendiri paling malas ka mappangewang. Cappa wettu e, ceddepi, ceddepi, tarung nasebbu. Nengka musaro 20 sebbu, 50, ya, lama rupa. Iya, de to gakku kuno mabela. Hadirin dimuliakan Allah. Kemudian apa lagi? Yako mabbaluki, hindari ayatnya Allah, "Wailul lil mutaffifin." Kecelakaan bagi para pedagang. Siapa itu yang curang? Yang curang dalam menimbang dan menakar. Matu pihak kali. Kalau riolo pabbalu e saisa, attakar-takar e. Iyana nakenna ayat e, apa narekko makkolai dua oto ola napake. Ini kan pabbalu kae de to, de pake ola. De to mi pake ola. Ya riolo. Ko melo i mangelli ola ceddi napake, nakappo i pole yawa. Supaya ceddi bangkala. Sisenna melo i, asenna, melo i mabbalu nakappo pole yawa. Tapi narekko melo i mangelli, natumbu pole ase yawa. Supaya mega nagala. Nah. Kita tuh biasa yang menimbang-nimbang pakai apa itu? Pakai anak dacing. Depa matu namagello lempuna anak dacing, seimbang kiri kanan aga naseng. 30 kilo. Kalau penjual kain, apanya? Terkadang cacatnya disobbu-sobbu, jangan. Jangan ya, Dek, ya. Jangan. Kukka caca'na balu'ta po lempu e. Kukka caca'na balu'ta iya tu, iya masempo-sempo apa engka caca'na, iya masuli-suli apa de'gaga caca'na. Jangan. Nulle kapang riessoi makkeda mega disaro, tapi lisuki bolai pembeli merasa, "Ya Allah, engka pale caca'na de napodangnga." Nulle kapang napoda maneng bestinya, napoda maneng keluarganya. Jangan pergi dibeli tempat itu. Makani. Tapi narekko malempuki, pappadani ya wappa bosiku, kokoro ka manelli, masempo-sempo koro, de namagi pege wappa balu'na. Hadirin dimuliakan Allah. Kemudian apa lagi? Yakko pabbaluki, hindari belle-belle natanro. Hindari itu. Ko meloki mabbarakka balu-balutta. Tapi seluruh pabbalu'na BTC de gaga pabbelleang, de to gaga maraja tanro, de gaga. Ku kepala iya tomi tu makko. Hadirin yang dimuliakan Allah. Untuk pejahtang. Kembali, salat. Natarimai Nabitta sumpajang. Makkutanaka jolo, Bu, massumpajang maneng mi lakkaitta? De. Oh, ba. Bapak-bapak, massumpajang maneng mi beneta? Oh, alhamdulillah. Ya, kusumpajang na de difigoi, ya cauka. Tapi kusumpajang magello, engka mupa tu harapan. Yaku magello mi sumpajatta, aman itu linota. Yaku magello sumpajatta, aman itu akhiratta. De'na gaga tu, de'na gaga wedding halangiki. Salama matu ku magello sumpajangnge. Tapi mega to de'na sumpajang. Idi'mi maladde mennajai, tapi de'na najalena. Bangngi matu pabbangnge, najji batang mengkalingai. Bangngi matu pabbangnge, najji bawang, najji matinro. Ya, tapi de to gakkue kuno mabela. Buka balik pada-padanna itu. Ya. Aga bisana tawe de na nassumpajang gara-gara sibuk i. Makkutanaka ya Allah, sibuk aga manni kira-kira. Nah, iya, 24 jam narekki Puang Allah Ta'ala waktu sama. Waktuku, waktunya Bapak Ibu sekalian sama, 24 jam, tidak lebih dan tidak kurang. Na de nakkeda Puang Allah Ta'ala sumpajang ku sijang, tidak. Paling 5 menit. Jadi ku rata-rata 5 menit, 25 menit. Jadi masih ada waktuta 23 jam lewat 35 menit. Mupake maga iyaro? Dipake maga? Jadi narekko engka tuli nassumpajang gara-gara sibuk, kau tidak sibuk, tapi kau sombong di hadapan Allah. Kau tidak sibuk, kau sombong di hadapan Allah. Kira-kira narekko mate ki baja sangadi aga melo yapabela ya sumpajang, loki makkeda sibuk ka mabbalu. Aga melo yapabaliang. Ka iya sengngi nyawa tasilalona. Nulle engka de narapi ramalakkue. Su tanga-tanga ki yolo. Tidak. De to gaga, insya Allah irapi menang untuk ramalang. De to gaga wita calon almarhum, almarhumah. Ku kepalena, sisalama pi ramalang. Iya. Tapi de to gaga, insya Allah. Tapi ya nyawa de gaga rahasianya Puang Allah Ta'ala. Iyanatu de nawedding ki massumpajang, pa iga nammissengi, tappa de yassumpajang subuh, mati ki tette 10, magani kira-kira? Magani kira-kira? Kembali, makkeda ini pergelori niatta. Tabulu engerang. Ko puraki massumpajang parellu, rahasia ni aja mapudanni. Ko puraki massumpajang parellu, contoh, mangaribi matu. Cappa'na sumpajang mangaribi sujud terakhir, niatkan dalam hati, atitta na mappau, "Oh Puang, uniakengi melo massumpajang issa matu." Cappa'na issa, sujud terakhir, "Oh Puang, uniakengi melo massumpajang subuh matu ku subuh." Cappa'na subuh, "Oh Puang, uniakengi melo massumpajang loro." Cappa'na loro, uniakengi melo massumpajang assara. Cappa'na assara, uniakengi melo massumpajang mangaribi. Ko makkoro carata, 24 jam, malaikat senantiasa mencatat amal kebaikanta. Upanna pale pura ka mannia melo massumpajang arapana subuh, melo massumpajang loro matu, tette 10 mate ka. Bagaimana itu? Sudah dicatat pahala sholat duhur. Cappa'na sujud terakhir sholat duha, uniakengi melo massumpajang duha baja. Ternyata de sempa, apa matinroki, yamani masedding loro dicappuri duha e, tetap sudah dicatat pahala duha. Sebelum tidur, niatkan bangun sholat tahajud. Kapan tidak bangun karena matekola deki subuh menapaki masedding, tetap dicatat pahala sholat tahajud. Jadi yatu pangkokeng madecengnge tergantung niatta. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian apa lagi? Cawe ni Ramalang, Bapak Ibu, kurang lebih 1 bulan lebih, de nametta. Ya ku Ramalangngi marennu maneng pabbalu e, pabbalu cindolo e, pabbalu jalangkote e, pabbalu baju e, ya. Apa meloki, melo maneng tu baju baru, ya palingan baju jubu sappa. Marennu maneng tae. Anu mabasa de marennu pattole. Anu nahe de siattole kuele. De siko mattole kuloroi. Purapi buka napaki mattole. Atau tette genrangi attole memenni. Namo lima melo ipakenna kue. Dan sebelum subuh attole memenni. Yako imsak masih bisa makan. Imsak masih bisa makan. Imsak. Imsak 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Ko pale na manre mopi, silahkan lanjut. Tapi kapan tapebbangngi pabbangnge atau idi nita tette engka tu koe makkeda mangaribi sa. Tapebbangngi pabbangnge masiji esa di bolai. Tappa engka nanre koe. Yemma atau yapporokangi? Yemma atau yapporokangi? Eh? Apporokani la marupe. Apporokani, ya. Aja mu pabbanni. Ya ko depa nabang, tapi ita toi jamta. Iga na missengi tellai ceddi menne, pabbangnge ko masiji bali bolai nappa bang. Itu jamta. Hati-hati, iya. Engka tu biasa jadwal imsakiyah yang beredar. Lihat itu. Iga na missengi terlambai pabbangnge bang ko bali bolae. Atau kita makkeda, banni kunro, kunro depo, ini jo, yemma ni jolo, Pak, depo na bakkunro. Oh, ndak boleh. Lihat jam. Lihat jamta. Hadirin yang dimuliakan Allah, ada doanya supaya insya Allah irapi mana matu uleng Ramalang. Ikut Bapak Ibu deh. Pasti udah pala manu, tapi magello ko dipakkuling bek kedua. Saya berharap kita semua dan yang di luar sana dan yang seluruh mendengarkan suaraku dan ikut berdoa sama-sama. Ini belum doa penutup, doa supaya malampe sunna, narapi Ramalang matu. Sama-sama, Bu, di. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balligh Ramadana. Sicapi, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Bettuanna, oh Puang, pabbarakka kasi umuruku uleng Rajja, uleng Rajja tu ya cappa-cappa ni. Pabbarakka umuruku uleng Sabbang, pabbarakka nennia palamperangnga umuruku narapi Ramalang. Amin. Ko pappada mati perasaanta marennuki melo maddamalang. Marennu. Bagaimana rennunya? Tidak bisa dibahasakan. Paccaramai marennu, imam tarwie marennu, Pak Imam marennu, marennu maneng. Ku kepale dena marennu, ya tommi dena marennu. Sebelum muttama Ramalang, irampe cedde. Sebelum muttama Ramalang, Bapak Ibu, bersihkan apa? Bersihkan hati. Kenapa? Hati adalah sentral dalam tubuhta. Hati diibaratkan gelas, gelas kaca. Kuyatu seddi kaca, engka te cicca'na. Amo wae Samsam melo itirikaki nappa dinung, pasti de to melo minungi. Waena magello, apa Samsam, nekke kacana maja, apa engka te ciccana. Pada matiro sebelum tama Ramalang, paccingi atie. Apa ku marota ate tama Ramalang, ala massia-sia bawang itu. Aga rotana atie, peddi ati. Peddi ati. Sere ati. Bali stanna mega nala pangelle alena de, tuli sere atinna. Tega ngalsi pole sappa pelaris. Penglaris, ah. Sere ati. Tedde ati. Mentung. Makkeda lakketta ya beneku magello, apa na de nappa bali-bali. Memang de nappa bali, tapi napigau mitu memang napigau, ya biasa mentung. De memang nappa bali, de nappa bali, tapi napigau mitu memang napigau. Oh, ya biasa mentung. Peddi ati mani ya tu. Ada yang lebih parah, apa? Orang yang tingkat sakit hatinya tingkat akut. Manyameng peneddinna mita tauwe masussa. Masussa peneddinna mita tauwe manyameng. De'to ga makkoro? De'to gaga? Ulangi pemeng. Tingkat sakit hati yang paling akut. Manyameng peneddinna mita tauwe masussa. Masussa peneddinna mita tauwe manyameng. Inilah tingkat sakit hati yang paling akut. Apalagi napoji maggosip. De'to ga poji maggosip koe? Ngarumpi. De'to ga matakkuangnge, messupi. Ya, ko lokaki mattarawe, Bu, insya Allah ko Ramalangi nasideppeki bestita. Ketemu dengan besti dan ada informasi terbaru. Kapasiki mabisi maleppo-leppo. Maggosipki. Tapi ternyata mattarawe mokki, berarti engka matu satu sama, apa mattarawe mokki, tapi purki maggosip, satu sama. Tapi ternyata de lo mattarawe, lo maki bama, ku mappanru-panru de lo mattarawe, berarti 1-0. Apa de gaga tarawe, gosip bama messang. Hati-hati. Aga pilasanna atie? Ipangajari matu, de namelo mengkalingai. Ipudang matu anu madeceng, macai. De matu yamparangi matu, tersinggungi. Tenesi atitta. Engka matu aja makkutu, macai. Made melo massumpajang, macai. Berarti atimu masola la marupe. Ya, narekko engka anggotata bali stanta, narekko lo ke mabbere jama, rangkul tangannya. Itulah teman yang sebenar-benarnya teman yang mengajak ke kebaikan. Narekko lokki jolo mabbere jama loro, lokki jolo massumpajang assara, iyanatu besti, terbesti. Ya, ku engka tau nabiarkanki bali assumpajang, ki bali nolliki. Ya, iya tu. Bahkan marennumi kuliah di lokka, Pak, melo di dua maccurita boko. Hati-hati. Hadirin yang dimuliakan Allah. Intinya, Bapak Ibu, kembali ke masalah sholat. Ya, ku massumpajang mokki, laketa massumpajang, agapi anakta si. Anakta si. Oh, anakta umur 7 tahun, ajarkan sholat. Ko de melo massumpajang, ajarkan. Ko de melo, ajarkan. Ajak. Ko umur 10 tahun de massumpajang, campak-campak ni salimang. Ya. Jadi anak-anak seperti itu bagus memang diajak ke masjid, tapi tanyai, jangan ribut, Nak, kalau ceramah orang. Ajak dia. Ajak makkeda, "Nak, ke HP he, angen rabbono no, ya lo ke massumpajang," oh, salah. Jadi ajak. Pada mati di bapak, ya, ko de nassumpajang beneta suroi, de nassumpajang suroi, de nassumpajang suroi. Kapang matu ko akhera di sidamanenni. Mani nassumpajang benemu, nataneki tu. Pura mupa usuro tapi alena de namelo, berarti aman ni. Ya, ko de nengka disuroi, apa mitauki ko beneta. Apa mega to lakkai mitau ko benena, lakkai de tega bettuanna yaro. De tega bettuanna yaro. Ya, ko mitauki ya cauka. Pak gimi metto bene, yasengi jago kuburan jago pelena. Masalahna de nassumpajang apa de nengka musuroi, idi batu lima berjamaah apa beneta de nasaba de nengka disuroi, idi yolo dikanrusu. Ya, tapi kubur ini disuruh, dia agak yang penting sudah disuruh. Ya, ku lakketa, Bu, tolong. Apanya tolong? Parengngerangi sumpajanna. Ko Juma'i podangi, Bapak. Aja mu terlambat tama, apa mega tu makkurange, de to gakkue, ku kepada-padanna itu. Iya pa natama majjuma narekko me kame pakkame'e. Ko basa liweng monro, monro mattole matala garung. Nayasengngi sumpajang Juma, duang rakang katobba, tama memenni sebelum menre pakatobbae. Nengka to iya pa tama, tama pi. Nappa alena kaminang magatte messu. Elo dokko yolo la marupa, elo dokko yolo. To sogi mapparellu lebbi-lebbi pi to peddi. To sehat mapparellu lebbi-lebbi pi to malasa. Na makkeda Puang Allah Taala, ellauko nakuwerekko. Jadi narekko pura massumpajang tauwe, aja maladde mapperri-perri messu, kecuali meloki lokka WC. Iya ku de' to gaga. Elo doang yolo. Magello metto di narekko to melo doang secara berjamaah. Na Pong Imang settu alena. Saya yakin doanya Pong Imang, "Oh Puang, lancarkan maneng dalle'na jamaah BTC." Akkeda manenni amin. Iya. Siladde'ni Pong Imang, gilingi Pong Imang. Kosong monri. Elo doakko yo, elo doakki yolo. Aja papperri-perriki. Na di tokota engkami beneta, engkami ana'ta manganroang, eloki yolo, minta dulu. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagai kesimpulan, sebagai kesimpulan yang pertama, perbaiki sholatta, Bapak Ibu. Perbaiki sholatta. Amo de' namatanre pangka'e, de' tidak terlalu kaya, nasabta juga bukan darah biru. Ya kita orang-orang biasa-biasa saja, tapi magello sumpajangnge ri sesena Puang Allah Taala, idi mitu kaminang dipakalebbi. Tapi mega tau alena matanre pangka'na, sogi, maluang tokona dan lain sebagainya, berdarah biru tapi de' nassumpajang. Lima mi iyatu ri sesena Puang Allah Taala tau matuna. Magai de' gaga sumpajanna. Kemudian kedua, sebelum muttama Ramalang, bersihkan hatita, Bapak Ibu. Lasa ati lega manengi, tedde ati, tojo ati, mentung. Lega maneng iyaro, senang ketika orang susah, susah ketika orang senang, lega maneng iyaro. Paggosip, paja-paja ini maggosip. Ya ku meloki pura pasti Ramalang. Kemudian yang paling terakhir, anakta perhatikan sholatnya. Teddui lokka massumpajang, beneta, lakketa, ingatkan untuk sholat Jumat dan sholat lima waktu yang lainnya. Idi mitu maka selamatkan lakketa ku takkalupai, de'na mungkin bali bolata melo parengngerangi lakketa. Idi mitu, Pak, idi puna lakkai. Tadampengekka narekko engka salah, engka tersinggung tadampengekka, engka cocokna pole ko Puang Allah Taala, engka salahna pole ko iya. Lanjut dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma ansur ikhwanina al muslimin wal mujahidina fi Palestin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya zal jalali wal ikram. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Wabillahi taufiq was sa'adah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Waj'alni mubarakan ma kuntu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.